Түөрдүм сааһым. Ол сааһырбыт киһи этэкит бачча тыыннаах дьэр дьоллооххун диэн ааттыыр. Дьоллоох түгэн. Билигин Владимир Иган олоҕун хас биирдии сөкүүндэтэ, мүнүүтэтэ. Кини Чурапчы көһөрүүтүн кыттыылааҕа, алтуонча сыл тимир көлөнү муоһалаабыт суоппар, киинэ ветерана, үөрэҕирии уонна киинэ туйгуна, Владимир Иванович төһө да сааһырдар, олоҕо чаҕылхай түгэнэ элбэх. 2019 сыллаахха биһиги ханаалбытыгар Эн сулускун Бион плюс диэн бырайыакка Владимир Иган кыттан чуор куолаһынан көрөөччү кутун тутан уонна дьүүллүүр сүбэ сыанабылын ылан республикаҕа киэҥник биллибитэ, ытыктаммыта. Ол эрээри ытык кырдьаҕаһа искэн ыары соһуччу буулаан олоҕурбута. Быйыл үһүс сылын балыыһаттан арахпат. Санкт-Петербурга тиийэ көрдөрүнэн баран, искэнэ тэнийэн, Саха сирин онкологическай диспансерыгар эпэрээссийэни ааһан, химиотерапия көмөтүнэн билигин эмтэнэр. Систиэмэ Ылар үчүгэй тоҕо диэтэххэ итиэти буолма эмиэ мөттөөн хаалан турар. Сэниэм да суох, тугум да суох кыайан үөһэ дьэ сэтэркэ нэһиилэ таххабын. Быраастар наһаа үчүгэйдик внимательнайдар. Кэлэннэр ыйыталлар хайтаххын суоххун диэннэр. Здравствуйте. Здравствуйте. Үрүҥ халааттаах аанньалларга Фарида Даутова эмиэ сүгүрүйэр. Кини 15 сыл усталаах туоратыгар искэн ыарыытын кытта утарылаһан, онкологическай диспансерга уһуннук эмтэнэн, эпэрээссийэлэнэн, билигин химиотерапия көмөтүнэн бэттэх кэлэн сылдьар. Хочу поблагодарить весь коллектив. Они мне вселили веру, надежду. И вот я вот считаю, что я благодаря им вот сейчас вот в течение вот 15 лет меня Феодосия Гаврилевна ведет, Насимкуля Ткалиевна, Кристина Михайловна. Вот. Я очень им благодарна. Искэн ыары ыар тыыныттан Фарида олоҕун уһаппыт быраастартан биирдэстэрэ Феодосия Иванова. Кини билигин диспансерга химиотерапия салаатын сэбиэдиссэйэ, итиэннэ республика кылаабынай онколог бырааһа. Үлэтин сүнньүнэн университетка Zoom нөҥүө эдэр быраастары үүннэрэргэ үөрэх ыытар. Плюс еще рак молочной железы относится к визуальным видам. Саха сиригэр отучча сыл ыраагы кытта охсуспут киһи 2017 сыллаахха Алтайга тиийэн Сибиирдээҕи федеральнай уокурукка бастыҥ онколог быраас буолбут бэлиэтин киэҥ туттан ыскаабыгар ура сылдьар. Ону таһынан махтал сурук, истиҥ тыл элбэх. Саха киһитэ буоларым быһыытынан бу эһэбин Никаны наһаа өрө тутабын. Ону буоллаҕына бу миэхэ биир пациеным бэлэхтээбитэ. Ону оттон маннык харысхал эбэһээт баар буолуохтаах. Онколог быраастарга особо. Искэн эмтиир быраас Саха сиригэр бүгүҥҥү кыһалҕаны ордук чуолкайдык билэр, ыарыы хайдах тэнийэрин, содулун быһаарар. Биһиэхэ сылын аайы икки тыһыынчаттан тахха саҥа случайдары булабыт. Онтон сыл иһигэр 1200 киһи курдук бу ыарыыттан өлөн туорууллар олохтон. Бу эмиэ биллэн турар сүрдээх то биһи кыракый аҕыйах нэһилиэнньэлээх региоммутугар охсуулаах курдук. Холобура биирдии нэһилиэнньэлээх пуун онкологияттан сылын аайы 1200 киһи сүтэр курдук. Онтон бүтүн аан дойдуну ыллахха искэн ыарыытыттан сыл ахсын 8 мөлүйүөн 200 тыһыынчаттан тахса киһи өлөр. 10 мөлүйүөнтэн тахса киһиэхэ оһон сүтэн биэрбэт искэн үөскээбитин булаллар. Күн бүгүн диспансерга 35 мөлүйүөн киһи учуокка турар. Бүтүн аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын тэрилтэтэ иһитиннэрбитинэн, инники сүүрбэ сыл иһигэр искэнтэн ыалдьыы уонна өлүү икки төгүл үрдүүрэ сабаҕаланар. Киһи этэ тардар, куйахата күүрэр хомолтолоох чахчыта. Искэнэн тииргэ сайдыылаах судаарыстыбалар улахан болҕомтону уураллар. Холобур, Израильга, Америкаҕа уонна онтон да атын дойдуларга медицина туризма диэн суолу тобулан дьону эмтииргэ кыһаллаллар. Биллэн турар, балай эмэ төлөбүргэ. Тус бэйэм үлэм сүнньүнэн 2019 сыллаахха Соҕуруу Кореяҕа бара сылдьан, Тэгу диэн куоракка ол медицина туризмын кытта ыкса билсибитим. 대한민국을 대표하는 첨단 Тэгу Соҕуруу Кореяҕа медицина куоратынан ааттанар. Сыл ахсын биһиэхэ тас дойдулартан сүүрбэччэ тыһыынча киһи кэлэн эмтэниигэ туһаайыллыбыт араас таһымнаах көмөнү ылар. Бу икки аҥаар мөлүйүөнтэн тахса киһи олорор куоратыгар медицина тэрилтэлэрэ искэн эмтиир эгэлгэ элбэх техниканан хааччыллан тураллар. Олор истэригэр аатырар Да Винчи да диэн бэрт дьикти ааттаах робот, УЗИ, МРТ, компьютерный томограф диэни киһи этэ да барбат. Кэриэйэ эмчиттэрэ Фатима диэн ааттаах клиникаҕа лучевой терапия отделениетыгар радиациянан эмтиир линейный ускоритель электронов диэн аппараты көрдөрбүттэрэ. Манна киһини хамсаабатын диэн термопластическай маасканан хам туттаран сардаҥаны ала-учуо түһэрэллэр этэ. Эбиитин ыарыһах долгуйбатын туһугар музыка доҕуһуоллаах. Өскөтүн эмтэнэр киһи искэн ыарыытыгар диагнозтаммыт буоллаҕына, олортон биэһэ бу лучевой терапия көмөтүнэн ааһар. Маннык эмтээһин искэн олус улахан буоллаҕына, быһан ылыы эпирээссийэтин иннинэ оҥоһуллуон сөп. Эбэтэр быһыллыбытын кэннэ тобоҕо хаалбытын суох гынар сыалтан. Кистэл буолбатах, Саха сириттэн бу клиникаҕа балай эмэ элбэх эмтэнээччи тиийэр эбит. Ол эрээри Соҕуруу Кореяҕа Россия иһигэр үлэлиир страховой пуонда кыайан көмөлөспөт буолан барытын бэйэлэрэ төлөһөллөр. Маныаха туран аҥардас Соҕуруу Кореяҕа эрэ үрдүк таһымнаах медицина өҥөтө оҥоһуллубат. Бэйэбитигэр, Саха сиригэр даҕаны кэлиҥҥи сылларга искэн эмтээһиҥҥэ барҕарыы барда. Онтон ылан көрүөххэйин холобура искэн эмтиир диспансеры. Теги куоракка баар курдук технология республикаҕа 2016 сылтан бэттэх туттуллар. Биһиги медицинскэй физика уонна радиационная безопасность отделыгар кэлэн турабыт КТ оҥорор кабинетка. Мин иннибэр бу термопластическай маска, ол эбэтэр киһини хамсаабатын диэн хам тутар. Биһиги бу масканы 70 градуска уулларабыт уонна эмтэнээччигэ хамсаабатын диэн кэтэрдэн кэбиһэбит. Маныаха термопластическай маскаҕа искэн тахсыбыт сирин туһаайытынан тустаах бэлиэ туруораллар. Ону компьютернай томограф аппарат киһини курдат көрөн, ыарыы быһыытын таһаатын ойуулуур. Ол кэннэ снимоктары медицинскэй физика отделыгар былаанныыр системаҕа ыытабыт. Былаан оҥорор кабинеппыт бу баар. Манна түөрт планирующий система турар. Ол эбэтэр сүрүн планнары барытын манна оҥоробут бу компьютерга. Манна снимоктары бырахпыппыт кэнниттэн быраас искэннэри уруһуйдаан биэрэр. Тоҕо уруһуйданары диир буоллахха, линейный ускоритель электронов диэн аппарат радиациялаах сардаҥатын чопчу түһэрин эмтииригэр туһуланар. Аан дойдуга киэҥник туттуллар ньыма туһатын Сунтаар олохтооҕо Сусанна Вашенко этинэн-хаанынан билэн эрэр. Кини искэн үөскээбитин туһунан ааспыт сыл алтынньы ыйыгар дойдутун балыыһатыгар истибитэ. Мин бу диспансерга 11 истиилаах кэлбитим февралыйга. Ото эмтэни мин көрдөхпүнэ бэйэм бэйэм ыарыыбынан ото улучшение баар курдук. Быраастар көрүүлэрэ истиилэрэ үчүгэй, санитаркалар үчүгэйдэр, сиэстэрэлэр үчүгэйдэр. Көрүү-истии эрэ буолбакка, эмтээһин таһыма өссө үчүгэй буоларыгар дойдубутугар доруобуйа харыстабыла диэн национальнай бырайыак олоххо киирэр. Ол чэрчитинэн 2024 сылга тиийэн Россияҕа искэн ыарыытыттан араҥаччылыыр 420 амбулаторнай киин тэриллиэхтээх. Ону таһынан 160 диспансер. Саха сирэ итинтэн туора туран хаалбата. Ил Дархан Айсен Николаев туруорсуутунан республикаҕа доруобуйа сылын көрсө онкологическай диспансер радиотерапевтическай отделениетыгар ааспыт сыл ахсынньы ыйыгар хас даҕаны саҥа оборудование кэлбитэ эмтиир салаалар арыллыбыттара. Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак иитинэн бу онкология ол эбэтэр искэн ыарыытын утары охсуһууга анаан 120 мөлүйүөннээх ымырты аппараат кэлэн турбута. Бу аппараат атыттартан уратыта диэн ыарыыны 3 миллиметртэн саҕалаан олох кыраттан булар. Маны сэргэ аппараат сүрдээх дириҥ, улахан, онньаҕынан киһи бүтүннүү толору киирэн биирдэ сыттаҕына төбөтүттэн атаҕар диэри сонно тута сыралҕанынан бу ымырта аппараат ыарыытын була охсор кыахтаах. Бу Philips фирма оҥорбут аппараата бүтүн Россия үрдүнэн үс эрэ баар. Подмосковье Зеленоградыгар, Воронежка уонна биһиэхэ Дьокуускайга. Собуоттан тахсыбыт саҥа техника гелийин уларытар сатаммат, оннук оҥоһуулаах. Дьэ бу ымырта аппараатка дьону кулун тутар ыйтан түһэрэн эрэллэр. Встроенный интеллектаах буолан исследование түргэнник барар. Холобур да. Уонна Холобур көрдөрө встроенный интеллектаахтан хайыры манна. Бу манна холобур бу билигин исследование бара турар. Бу исследованияҕа бу эдэр бу малый тааһын көрө олоробут. Онно бу хас тымырын, быччаккайын, очоҕоһо холобурда, хабаҕа, простатата бу барытын хас миллиметр аайы обработкалы, аппарат обработкалыыр. МРТ саҥа үөскээн эрэр искэннэри быһа холоон балтараа чаас иһинэн булан ылар. Атын аппарааттартан икки төгүл түргэн, үлэтэ тэтимнээх, көрөрө чуолкай. Онон да буолуо МРТ-ны бэйэтин, эмчиттэр этэргэ дылы оҕо-уруу курдук бүөбэйдииллэр. Онуоха аппараат үлэтин кэккэлэһэ турар кэҥэс хоско тилэри эргиччи тардыллыбыт улахан систиэмэ сүрүннүүр. Бу аппарат үлэлээтэҕинэ алдьархай итийэр. Ол иһин бу специальный бу чиллер диэн сойутар хоһо. Бу манан бу барыта көрдүгүт да космическай корабль курдук бу барыта уу хаар барыта манан кэлэр. Бу барыта вентиляцията, микроклимат. Бу специальный увлажнитель бар. Да, бу специально влажность бар буолуохтаах. Уонна уот бардаана бу специальный бесперебойник диэн баар көрдүгүт да. Да, бу уопсайынан бу МРТ 100 киловаттаах. Искэни эмтиир диспансерга национальнай бырайыак сүнньүнэн аны рентген-хирургия салаата арыллыбыта. Онно хорутуулаах үлэһит даҕайан билгэлиир УЗИ аппарат турар. Киһиэхэ искэн үөскээбитин мониторга тыктаран, итиэннэ атын аппараттары кытта ситимнэһэн, биир кэлим хартыынаны көрдөрөр кыахтаах. Манна элбэх дополнительнай функциялаах, биир өссө оннук функцията буоллаҕына, МРТ уонна компьютернай томографияны кытта холбоон биир хартыынаны оҥорон биһиэхэ өссө дириҥник сытар органнарга биһиэхэ өссө көмөлөһөр. Холобур, ыйан көрдөрөр бу туох хайда искэни ханна баар эбитий мониторга? Бу мониторга көрдөхпүнэ искэҥэ бу сылдьар. Иччи улахан Бу бачча маннык искэҥ, наһаа улахан буолбатах да буоллар маннык искэҥ. Хас сантиметр диэн буолуой? Маннык сантиметры маннык тэҥнээн көрдөхпүтүнэ примерно 2 сантиметр 35 миллиметр. Аха, көрөргө биһиэхэ улаатыннаран көрдөрөр. Точно ыларбыт курдук. Бу икки аҥар сантиметрдааҕы холобура маннык улахан баайдык көстөр биһиэхэ. Атыттартан уратыта диэн эмиэ түргэнник да көрдөрөр, чуолкайа да үчүгэй. Уонна ол хаамай биир главный туга буоллаҕына фьюжн биопсия диэн, ол эбэтэр кытыны уонна ымырты хартыынатын реальное времени биһи бу УЗИ датчигынан кытыга мээрэйдээбит опухольбытын ону көрдөрөн биэрэр биһиэхэ. Маны сэргэ диспансерга патологономическай салаа диэн былырыын ахсынньыга эмиэ арыллыбыта. Онно искэннэр хайдах туохтан тарҕананнар, эти-хааны өрө сүүрбүттэрин чинчийэллэр. Араас салаалартан эпэрээссийэлэнэн быһыллан кэлбит искэннэри мууска хам тоҥорон баран, чараас араҥанан быһан сурдурҕаталлар. Ол кэннэ тааска ууран автоматизированнай кырааскалыыр аппараакка уган сыһыардахтарына, бэрэбиэркэҕэ дьэ бэлэм буолар. Микротомҥа чараас гына 5 микрон гына быһабыт, чараас парафиновай срез ылабыт. Онно предметное стеклоҕа уурабыт, ууран куурдабыт. Бу уже бэлэм краскаламмыт гистологическай препараттар диэн буолаллар. Бу маны билигин уже бараммыт, микроскопка көрөммүт, быраас маны уже көрөн диагноз туруорар. Быраас көрөргөр анаммыт микроскоп быһыллыбыт искэни 100 төгүл улаатыннарар кыахтаах. Маннык ньыманан дьоҕурдаах идэлээх дьон ыарыһахха сөптөөх диагноһы туруоран хайдах эмтииллэри быһаараллар. Онтон ыарырҕатар түгэҥҥэ интернет кыаҕын туһанар сканер диэн аппарат көмөҕө турар. Холобура бу аппарат нөҥүө ханнык ытаҕатай бу устууну? Бу аппаратын биһиги бу сканер диэн аппараты консультация ыаллаах туттабыт. Ол эбэтэр буоллаҕына манна сложный баҕайы буолар орох. Искэҥи киһи кыайан улаханнык быһаарбат. Онно биһиэхэ көмөҕө кэлэллэр биһи бу үрдүкү онкологическай институттарбыт, ол эбэтэр Санкт-Петербургдааҕы научный исследовательский институт онкологии имени Петрова, Москваҕа баар институт онкологии Блохина, Герцена курдук улахан үрдүк онкологическай центрдарга биһи консультациялаһаммыт, дьигаҥнаспытын бигэргэтэбит. Или бу өссө эбии исследование надо диэн консультациялабыт. Маны таһынан ааспыт сыл бүтүүтэ саҥарыллыбыт рентген хирургиятын салаатыгар ыарыһахха порт система диэни туруораллар. Ол эбэтэр химиотерапия көмөтүнэн эмтэнэ барар киһиэхэ хорук тымырыгар 3-4 сыл иһигэр уһуллубат тойон эрбэх тыҥыраҕын саҕа кээмэйдээх эрэһиинэлээх тимири киллэрэллэр. Веналара уже мөлтөх дьоннорго после химиотерапии вена хайылларды. Аны буолла маннык чык схеманна вводят внутривенно химия, химиотерапию. Ну, можно не только химиотерапию, можно и анализы брать, и все на свете делать. Онтон диспансер химиотерапиятын көмөтүнэн эмтиир дьиэтигэр төнүннэхэ күннээҕи түбүк элбэх, манна гинекология, эпэрээссийэлиир уонна онтон да атын салааларга күннээҕи үлэлэри күөстүү оргуйар. 2012 сылтан бэттэх бу искэнэн эмтиир диспансерга лапароскопия көмөтүнэн эпэрээссийэни оҥорор буолбуттара. Бу устар кэммитигэр биһиги Диспансер бэһис тэһэр таҕыстыбыт операционнай отделга. Онно көрөбүт бу операция бара турар. Киһиттэн суон очоҕоһугар искэн тахсыбытын ону ылыы бара турар. Маныаха 2019 сылтан бэттэх бу диспансерга 4К таһымнаах бу монитордар кэлэн тураллар. Оннук үрдүк хаачыстыбалаах операция билигин барар кыахтаах. Лапароскопия көмөтүнэн эпэрээссийэ уратыта диэн киһи иһин хайыппакка эрэ тэһэ анньан киирэн ис уорганы быһаллар, сотоллор. Онно ультразвуковой скальпель диэн аппарат хаапыла да хааны таһаарбакка силимнээн кэбиһэр. Быраастар монитортан харахтарын араарбакка бары куолаан түбүгүрэллэр. Хирург Иван Борисов маннык ньыма туһатын кэпсиир. Лапароскопическая аныгы методика Колоректальнай хирургия стандарт лечения киирэн турар. Лапароскопия мини-инвазивнай, менее травматичный буолар. Кыракый разрезанан проколунан киирэммит камеранан киирэн иһирдьэ баар искэн ылан быраҕабыт. Ол кэнниттэн операция кэнниттэн восстановительный реабилитационный периодтара түргэн буолар. Маныаха Саха сиригэр искэн эмтииргэ араас таһымнаах көмө Дьокуускай куоракка эрэ оҥоһуллар буолбатах. Республика тухары тэнийэн ааспыт сыл атырдьах ыйыттан Онкоскрининг диэн ыарыыны эрдэттэн билэр ньыманан нэһилиэнньэни кэтээн көрөллөр. Пилотнай бырайыакка барыта 4000 кэриҥэ киһи анкета толорон, төрдүн ууһун ырытан, анализ туттаран бэрэбиэркэни ааста. Бу тэрээһин тыа сирин олохтоохторугар ордук туһалаах. Киин сиргэ массыына той көрдөһөн барбакка, бэйэ балыыһатыгар быһа быһаартыраллар. Как ваше самочувствие? Нормально. Ону таһынан сорох улуустар балыыһаларыгар күн бүгүн искэн ыарыытыттан көмөлөһөр амбулаторнай кииннэр диэн тэриллэн үлэлииллэр. Ньурба улууһун олохтооҕо Михаил Эверстов 2019 сыллаахха арыллыбыт кииҥҥэ кэлэн көрдөрүнэр. Ол иннинэ кини Дьокуускай куоракка диспансерга үстүү ый буола-буола киирэрэ кыһалҕалаах этэ. 2015 сыл муус устарыйга аденома простата диэн нууччалыы эттэххэ диагноһынан операция ааһан турабын. Ол эпэрээссийэ ааһан бараммын дьэ бу чэ балтараа сыл буолла дуу, бу сыантыр тэриллиэҕиттэн уонна ити саҥа исписэлиис Сергей Андреевич кэлиэҕиттэн ровно ити уларыйыы кини кэлиитин кытта алтыспыттара диэххэ сөп. Онтон ыла бу Сергей Андреевич уонна Марина илиилэригэр киирэммин отто дьэ Эмтэнэбин. Күн бүгүн Ньурба улууһун үрдүнэн 251 киһи искэн ыарыылаах буолан учуокка турар. Итиэннэ бу кииҥҥэ кэлэн 30 киһи химиотерапия көмөтүнэн эмтэнэр. Онтон сүүрбэтэ Дьокуускай куоракка тиийэн. Наш амбулаторный онкологический центр открылся в августе 2019 года. Он был седьмым ЦАОПом, который открылся в республике. Основные функции нашего онкодиспансера это прежде всего являются диагностика, диагностика онкологических заболеваний, конечно же, раннее направление пациентов на дообследование. Также это проведение химиотерапии, диспансеризации пациентов, разбор клинических случаев, мониторинг лечения. Амбулаторнай көмөнү оҥорор кииннэри арыйыы эмиэ доруобуйа харыстабыла национальнай барыл иитинэн барбыта. Билиҥҥи кэмҥэ республика үрдүнэн уопсайа 13 баар буоллаҕына, кэлэр сылларга биллиэхтээх. Биһиги былаан быһыытынан аан бастаан 2019 сыллаахха тоҕус итинник ЦАО-ба арыйбыппыт. Түөрт устууканы манна Дьокуускайга арыйбыппыт, поликлиникаларбытыгар уонна биэс атын оройуоннарга арыйбыппыт. Ол курдук Мэҥэ Хаҥаласка арыйбыппыт, Нерюнгрига арыйбыппыт, Мирнэйгэ арыйбыппыт. Онтон 2020 сыллаахха бу пандемияны пандемия диэбэккэбит эмиэ үс центр арыллыбыта. Ол курдук Бүлүү оройуонугар арыллыбыта, туох Хаҥалас оройуонугар арыллыбыта уонна Өлүөхүмэ оройуонугар уонна Ленскэйгэ түөрт оройуоҥҥа арыллыбыт эбит. Ити гынаммыт биһиги 2024 сылга 18 итинник САОПтары арыйыахтаахпыт. Кистэл буолбатах сыл ахсын эгэлгэ булкаастаах аһыыр астан, тардар табахтан, бэйэбит киртитэр тулалыыр эйгэбититтэн, күннээҕи олох араас кыһалҕатыттан өй-санаа муунтуйутуттан искэн ыарыыта тэнийэн иһэр. Аҥардас уон сыл иһигэр республикаҕа 31 сыалай үс дэһээтэй бырыһыан үрдээбит диэн быраастар бигэргэтэллэр. Онно ордук хабыллар араҥа биоһон биэстэриттэн 69-тарыгар диэри саастаах дьон. Искэн сүрүннээн тыҥа, түөс, куртах, очоҕос, быар, бүөр уонна дьахтар төрүүр-ууһуур уорганыгар тахсар эбит. Ыарыы аны эдэр дьоно эмиэ буулуур. Өссө киһи чаҕыйыан иһин искэни харахтан сыыһылбыт курдук төрдүттэн суох оҥорор эмп-том күн бүгүн хомойуох иһин аан дойду үрдүнэн оҥоһулла илик. Бу Бу кыһалҕаны хаптатарга биһиэхэ Саха сиригэр сытан эмтэнэр 180, күнүскү көрдөрүнэр 210 миэстэлэрдээх саҥа диспансер тутулла турар. Дьокуускайга Сэмэн Данилов уулуссатыгар Баараҕай эбийиэги судаарыстыбаны сакааһы оҥорор тэрилтэ генеральнай директора Петр Кушкирин көрдөрөн быһааран биэрдэ. Петр Иванович, эбийиэк билигин тутуллан хас бырыһыана бүттэ? Билиҥҥи туругунан 35 бырыһыана тутуллан уже бүттэ. Бу тутуу национальнай бырайыак чэрчитинэн өрөспүүбүлүкэ уонна федеральнай хааһыналартан үбүлэнэн үлэ ньиргийэр, тыас-уус дарбыйар. Биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич бу объекка элбэх болҕомтотун урар. Билиҥҥи туругунан сыаната 6 миллиард 800, бу билиҥҥи сыананна. Ол иһигэр 3 миллиард 200 аҥаардас тутуутун сыаната уонна ордубута оборудованиета уонна ити техпреспыт хуумалара киирэ сылдьаллар. Билиҥҥи туругунан манна биһи түөрт улахан контрактаахпыт, икки подряднай тэрилтэ үлэлии сылдьаллар, Ким уонна Адгезия диэн. Быйылгы задача биһи бу контуруһа баммыт итиитин сылааһын киллэриэхтээхпит кыһыҥҥыга. Искэнэ эмтиир диспансер саҥа эбийиэгэ тутуллан үлэҕэ киирдэҕинэ, эрдэ көрдөрбүт балыыһабыт химиотерапиятын уонна эпэрээссийэлиир салааларын көһөрөн аҕалыахтара. Итиэннэ саҥа үлэ миэстэтэ тахсыаҕа, ыарыыны эрдэ булар кыах улаатыаҕа. Ол түмүгэр кыл саҕаттан салҕанар олох уһуоҕа, өлүү-сүтүү аччыаҕа. Маныаха бу 25 600 тахса квадратный метр иэннээх эбийиэк былаан быһыытынан 2023 сылга төрдүс кварталга толору тутуллан бүтүөхтээх этэ. Ону Ил Дархан сорудаҕынан 2022 сылга төрдүс кварталга бүтэр туруктаах. Оннук бүтэрэргэ былаан баар. Онон төһөнөн эрдэ бүтэр даҕаны туһата элбэх буолуоҕа.